very similar to Cheryl, but Cheryl is 20.1 and Rebecca is 19.8. So technically she is skeletal close, brachyfacial patient, okay? But it's at the border of being average. Anyway, I prefer to call her brachy, okay, because she is clean the brachy. So we will accept both, but the good one is the brachyfacial, okay? So she's a brachyfacial patient. We always check with the SMA later, okay? Once we do get the lateral test, we check. Now, when you look at the profile of this patient, okay, and we make this a bit bigger, okay? What type of profile do you see? Straight profile, okay? You have a straight profile. Upper midline to the face, technically is okay, okay? Now, when you are enlarging your pictures, they don't look great, but upper midline to the face is standing fine. Okay, so we consider her known shape. Okay? The next thing are the lips, and remember that the lips is a matter of amount of upper vermilion that this lady is showing. Okay. And I will accept something in between average to full. Now for me it's much more like full because I come from a Caucasian background, and for me she has very beautiful lips, and when I see her, for me it's much more like full. But I know that for you, she is an average profile, okay? So we are going to consider her, so it's an average lip, okay? The next thing that we are going to be double checking is going to be the nasolabial angle, okay? So when we're going to be looking at the nasolabial angle of the patient, okay? And we look, it's a tiny bit wider than 90, but not too wide. So what type of nasolabial angle do we have? Average, 90 to 110. Now, in reality, when we do the facial markers, we are going to find that depending how we put the numbers, it's going to be a tiny bit less than 90. It's really at the edge of the 90. Okay? Especially because this nose goes still upward. It's slightly tilted upward. Okay? So if you give me a less than 90 and you give me an average, I'm happy. Okay? The answer that we have in the notes is less than 90 because the answers are already checked with the lateral test, and the lateral test is actually 89. But depending how you put it, for some of these will be 91 or 92. So I accept them both. Okay? After incisor, in this case in particular, is going to be quite proclined. We are going to be surprised of that. Okay? Be quite proclined. So I'm going to get for good average or less than 90. Their answer was less than 90. Okay, because they have already checked the lateral test. That is at the door. Two-layer hole. What type of two-layer hole do you see? It's more or less like average. Okay? It's not too deep. It's not too small. Okay, because we can see. So we consider the two-layer hole kind of average. Now for the rest, we really need to wait
growth for us. Okay? If it, so it's kind of average, slightly too small, but the patient has an average. They named it small, but small tends to be more flat. Okay, we saw already what the small is, and those ones they are small, it's really much more flat. I would really consider this one as an average. But if you give me small, I also accept it. It's not big. Okay? Now, visual display, if this is her highest smile, is negative. Okay? If we want to have information about the resting lip, we need a picture that shows the resting lip. So as we have no information about that, we have to trust whatever they draw for us in the file. So when we go to the file, and look at the file, if this lateral depth is okay, then the incisor is at the lip level, so there is no incisor show and no gingival display. But as we cannot really know, we have to check what they gave. Okay? So, Mesa brachyfacial patient, but we can also take Mesa because she's at the low end, or at the high end of the brachy. Upper mainland of the face is okay. Technically, there is no incisor show. Okay? If lateral depth would be taken properly, then we would draw a line straight from the upper lip backwards, and we would check the relationship with the incisor. And if this lateral depth would be in proper position, then technically it's negative. Okay? We would be looking at the lateral depth. Technically it's negative. Okay? Anyway, the patient showed no gums, and it was noted in her chart as -2. Okay? So the gingival display was noted as -2, and we simply write here -2. -2. And we are going to be checking the incisor show. Okay, the incisor show is where is the upper resting lip, how much incisor the patient shows. Okay, and actually here it was noted as -1. Okay, it was noted as -1. In her notes of notation. So we will note her as -1. Now, when we are going to be analyzing the tonicity, lip tonicity, again, we need to touch the patient. For the lip competency, we do not really see any strain to close, and normally brachyfacial patients, they tend to have proper lip competency because they are short-faced patients. Anyway, we have to check what they brought. And regarding the breathing, okay, we will also check what they brought because we don't know. Okay? Now,
Does she have any open bites? She has, let's say, open bites slightly on the side, but that's not considered open bites because the cavities are still erupting. Okay, so she has a transient open bite natural to the eruption stage. So that's not considered an open bite. Does she have tongue thrust? Now, again, it's a transient tongue thrust that will be completely solved the moment that she gets the gastric and the premolar perfectly erect. So we will not consider that also a tongue thrust. And we have no major overjet. We have no major overjet. In order to check the overjet, we have to look at the lateral step and the molar filter's lateral step, and you're going to see that the overjet is exactly ideal, so 1 to 1.5 millimeters. That's the natural ideal overjet. That's what we have in this case. Okay, and let's check what they gave us for answers. The lip tonicity was noted as it was noted as lip tonicity was noted as normal, adequate lip competency, and nasal lip. Regarding the TMJ, she deviates her mouth to the right, and she has an early right cheek. Okay. So, was noted as normal. Lip competency was noted as adequate. And breathing was noted as mixed. And when we check the TMJ, it was noted to have an early right lip, and it was noted to deviate on opening to the right. Okay, and then over there. Was noted to be no number was given for you. So no number was given for the order, but if we take into account the test, okay, H positive 1, it's a normal. Normally the overjet should be between 0.25 to 1.5, that's the normal overjet, because it's the width that the upper arch must be wider than the lower in order to occlude outside, so it's a normal. You don't consider that we really have a very low. Okay? So that was it for the myofunctional and the TMJ. Let's catch up, and then we go for the his complaint and the rest of the day. นะครับนั่นก็เป็นการ fill out ในแบบซึ่งเรียกว่าเป็น classification เกี่ยวกับพวก facial survey นั่นเองนะครับก็จากที่เราเห็นนะครับเราก็จะindicate ว่าในเคสนี้นะครับก็เป็น dirty facial นะครับแล้วก็โปรไฟล์ก็ค่อนข้างจะ
straight นะครับ upper midline นะครับsymmetry กับใบหน้าดีนะครับหลีกก็ดูแล้วค่อนข้างจะฟูนะครับมาดูนิดนึงตรง gingival display นะครับตรง gingival display ตรงนี้เราเห็นว่าในอาจจะเป็น resting นั้นนะครับโดยเฉพาะมันจะมองไม่เห็นตัว gingival เลยนะครับเราก็ indicate ให้เป็น-2 ไปนะครับสำหรับ upper resting lip นะครับกับตรง incisor edge นั้นก็เป็น-1นะครับเนื่องจากว่ามันมองไม่เห็นในช่วงที่เป็น resting position นะครับ sublabial fold ก็เป็น average นะครับ nasolabial angle เราดูแล้วก็ประมาณ90 องศานะครับหรือค่อนมาทางด้านน้อยกว่านะครับก็แสงไปเป็น less than 90 นะครับแล้วก็ myofunctional ณที่นี้นะครับ lip tonicity ก็เป็น normal นะครับ competence ก็adequate เพียงพอนะครับสำหรับตรงเกี่ยวกับ breathing นะครับจากข้อมูลที่มีมาก็คือเป็น nasal breathing นะครับแล้วก็ไม่มีทางสารมีปัญหาทางพวกนั้นนะครับกับ PMJ นะครับ PMJ ในที่นี้เขาrecommend ไว้ว่ามี early clicking sound ทางด้านขวานะครับอย่างเดียวนะครับแล้วก็สำหรับในการที่เวลาอ้าปากแล้วมีการ deviation หรือไม่ก็บอกว่ามีการดีไปทางขวานะครับนั่นคือการdocumentation ที่เราจะใส่ไปนะครับอันนี้แตกต่างจากในช่วงแถบอันแรกก่อนนะครับอันแรกเกี่ยวกับ dental นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับพวกfacial survey นะครับเกี่ยวกับตรงใบหน้านะครับแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหลังจากที่มีการทำชุดนั้นไปแล้วครับ So the next part is the chief complaint, and the chief complaint in this case was noted as to be crowding. And actually to this chief complaint I would also add the high casting. Okay, because normally when mom was really complaining was the high casting, and we noted it as crowding because that's what we normally know. Okay, but mom was really complaining about the high casting. Personal perception of protrusion was acceptable today, but do not advance her any further forward. Okay, that's what mom is telling. That's why we are going to propose the two alternatives, because we are going to advance her 1 or 2 millimeters. Now that's nothing. But when mom emphasized, I like now, but don't advance her, then you always have to say, look, non-extractive treatment will have a very minor advancement. Honestly, it's an advancement that you are not going to notice, because human beings, we notice much more than 1 millimeter. 1 millimeter or 2 millimeters of advancement, nobody notices. Okay? But as the monk says something about the protrusion, we always emphasize that. Now, about the treatment alternatives that we are going to consider in this case, we are going to consider extraction and non-extraction because mom is complaining, or it was an issue, the fact not advance her any further forward. Okay, so we give you two alternatives, extraction, non-extraction. And the goals on this case are going to be very simple. Straighten the teeth if they are crowded, and as we have a very minor of class 2, correct the class 2. Okay. Right now we have no overdepth, but when we align the crowded teeth, then yes, we might get that some overdepth. The limitations, the computer will give for you most of them. The computer is already giving you the right lateral pronunciation because we already typed that select that you have concentrated. The computer is giving you the temporomandibular dysfunction because you select that you have an ellipse. And we will type, those are our words, we will type bite opening is non-extraction treatment, because we want to emphasize that we will need vertical elastics for the non-extraction approach, and a limitation is going
going to be the lack of cooperation if the patient don't want to use DLR. Okay? And among the things that we might not be able to correct, we list bite opening without patient's cooperation because we need vertical elastic, and class 2 without patient cooperation because we have class 2. Anyway, I know that we will be able to solve the class 2 without patient cooperation because we have closing. Okay? But we always leave things that we might not be able to correct, especially when we really need to emphasize that we need patient cooperation. Okay? Questions? นะครับก็แถบต่อมานะครับก็เกี่ยวกับexpectation นั่นเองนะครับโดยปกติแล้ว expectation ก็ง่ายๆนะครับก็คือว่าต้องการที่จะจัดเรียงฟันให้สวยงามแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับcrowding หรือว่าที่ฟันมันซ้อนเกยกันนะครับในที่ก็มีอยู่แค่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นตรง goal แล้วก็ limitation นะครับสำหรับ goal และ limitation goal เองก็เกี่ยวกับการ straighten teeth หรือว่าจัดเรียงฟันนั่นเองครับแล้วก็อันที่สองก็คือเป็นการแก้ไข class 2นะครับที่มีอยู่นะครับสำหรับ limitation ก็เนื่องจากว่าจากข้อมูลที่เรามีมานะครับก็คือมันมี functional shift ไปทางด้านขวานะครับก็เลเวลไว้ว่ามันอาจจะเป็น limitation ของเรานะครับแล้วก็มีเป็น clicking ทางด้านขวาด้วยนะครับจากdocument ที่มีมาแล้วก็มีการ delay เวลาเปิดปากนะครับก็คือตัว limitation นะครับแล้วอีกอันหนึ่งคืออันสุดท้ายตรงนี้ก็คือเป็นข้อที่เราอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้นั่นเองนะครับก็คืออาจจะไม่สามารถแก้ไข class 2 depression ที่มีอยู่ได้ถ้าไม่มีหมายถึงถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากคนไข้นั่นเองนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับคืออาจจะไม่สามารถแก้ไขตรงไว้กับประเด็นที่มีอยู่ด้วยนะครับถ้าไม่มี patient compliance หรือ patient cooperation เองนะครับอันนี้คือข้อจำกัดนะครับอันนี้ลงไว้เพราะคนไข้เหมือนจะเป็นเด็กด้วยนะครับบางครั้งเราก็ค่อนข้างจะยากในการที่จะควบคุมเขาหรือว่าขอความร่วมมือเขาเนื่องจากว่าในบางครั้งเราอาจจะต้องให้เขาใช้ยางในการที่จะดึงตามทิศทางที่เราต้องการหรือว่าต้องการให้ปิดไว้อะไรประมาณนี้ครับถ้าคนไข้ไม่ใช้ใช่ไหมครับมันก็อาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เราต้องการแก้อยู่ได้ครับ Now, what we need here actually is feeling the teeth path, okay? The rotation. So if you look at the so if we want to check the rotation, some rotations are very obvious, and those are the ones that we have to diagnose, okay? You see one wire, so it's going to be much easier for you to see.
the right here, I will cover. So now I have one. I have one wire, okay, and I can put this wire in any of the arches. Now relative to the wire that we have selected, that more or less is getting the same shape as the station arch. We are going to diagnose the station. Okay? So, there are some rotations that are very obvious and we must have already selected them. The ones that are really, really obvious and you cannot miss are this premolar, this lateral incisor, and this guy. Okay, those three I won't. Okay? For other rotations, we really need to check on the dental cut and measure the angulation. But those three are three rotations that you can see at plain eye. So what do you see here? The initial aspect is more away from the wire, so the rotation is toward the mesial. Okay, it's toward the mesial. So actually, here I will state the mesial rotation. Okay. This one is also quite obvious. What do you see here? Perfect. Distal rotation. Okay, this one, the distal is more away, so we call this one distal rotation. Okay. And I also want this one. Okay, what do you see here? Yeah, very good. Okay, so this one is also quite evident. Okay. So those are the most evident rotations that we have in this case. Okay. They noted one more rotation. Okay, they noted one more rotation, but I'm not going to ask for it because for those incisors we need to check the dental. Okay, those we cannot list them. Okay. แล้ววันนี้เราก็มาดูนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งหรือว่า rotation ของฟันเดนซี่ไปนะครับการที่เราจะดูว่ามันมี rotation ไปมากน้อยแค่ไหนเป็นทางด้าน medial หรือ distal นะครับก็ให้ใช้ตัว archway นะครับทาบลงไปนะครับทางด้านอาจจะเป็นบนoptical view นะครับของตัวโมเดลจากนั้นนะครับเราจะดูว่าฟันมันมีการบิดไปทางด้านไหนเยอะนะครับคือหรือถ้าดูง่ายๆคือระยะที่มันห่างจากตัวลวดที่เราวางไปนะครับถ้ามันห่างเยอะๆกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับเราเรียกว่ามันเป็น rotation ทางด้านนั้นนะครับอย่างเช่นในที่นี้นะครับเราจะเห็นว่าที่3-4ใช่ไหมครับมันมีการrotate ไปทางด้าน medial ก็ดูตรงcontact
point นั้นนะครับมันห่างจากตัวลวดมากกว่าทางด้าน distal นะครับเราก็เรียกว่าเป็น mesial rotation ในขณะเดียวกันถ้าเราดูที่ของ42นะฮะจะเห็นว่าเป็น distal rotation ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือจากdistal incisor edge นั้นนะครับมันห่างจากตัวลวดเยอะกว่านั่นเองนะครับที่มองเดียวกันก็คือ43ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็น mesial rotation นะครับซึ่งสำหรับการที่เราจะดูอันนี้หมายถึงว่าเราดูจากด้วยสายตาเปล่าของเรานะครับแต่ว่าจะมีรายละเอียดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราทำโมเดล analysis ในตรงที่เราเรียกว่าแถบที่เป็น dental cap นะครับซึ่งตอนนั้นหลังจากที่เรารอบจุดลงไปแล้วมันก็มีการคำนวณออกมาให้เป็นตัวเลขเลยว่ามันกี่ดีกรีนะฮะ On the other side, the ones that are really obvious are going to be both casts are really obvious. Okay. Now both central incisors, if I just do this for you, it's going to be a little much more obvious. Okay. But it's always depending upon the wire. If instead of an ovoid that is her shape, we select a square, then those two central incisors have no rotation, but the laterals will have a distal rotation. Okay? And that's what we're going to learn to do on the next seminar. Depending the working wire that we're going to decide, some of the rotation that we select today, we might change them later when we do the final diagnosis. Okay? But today we select with the best fit and with the shape of this arch form, and this shape is an ovoid shape. So you either have to note mesial rotation on both central or distal rotation on both laterals. If we select an ovoid, then the laterals are not that bad, are slightly distal rotated, but the centrals are distal rotated. So if we want to really take all the rotations that we have, this one is obvious. What do you see here? That's it. Distal versus, we have a distal rotation. Okay. And what about the central? Very good. Both have a mesial rotation. Okay. Both have a mesial rotation. And what about this casket, the other casket? The other casket, relative to the wire? Distal rotation versus distal rotation. Okay. And now, if we would be very, very, very picky, this one has a mesial rotation. Okay. And no rotation. And this one has a distal rotation. Okay. ครับก็ในการที่เราจะดูนะครับว่ามันเป็น mesial rotation กับ distal rotation อันนี้ก็มันอีกปัจจัยหนึ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือชนิดของตัว arch wire ที่เราจะใช้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในช่วงแรกสุดนะครับเราเลือกชนิดของตัว arch wire ที่มันลงไปแล้วมันฟิกทางด้านว่าเข้าหรือทางด้าน incisal edge มากที่สุดนั่นเองนะครับแต่แล้วก็ตามครับเวลาที่เราทำเคสอยู่นะครับไอตัวลวดที่เราเลือกชนิดของตัวเชฟของมันลงไปในช่วงแรกอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น working wire นะครับทีหนึ่งนะครับฉะนั้นถ้าชนิดของตัวลวดที่เราวางลงไปนะครับมันแตกต่างกันไปนะครับชนิดของตัว rotation มันก็อาจจะต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าชนิดของตัวลวดนะครับมันเป็นเชฟของตัวลวดที่เรามีในระบบของเรามันมีถึง18เชฟด้วยกันนะครับฉะนั้นเวลาเราเลือกลงไปนะครับก็พยายามเลือกให้มันฟิกมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าดีกรีมันน้อยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอินดิเคตลงไปก็ได้นะครับว่าเป็น mesial rotation หรือ distal rotation นะครับ And then
if we want to note something else, we have the upper is that they are primary, and the lower right is that it's also primary too. Okay? Gum issues, no gum issues, so that will be the only thing that we would note in the vista. Okay? And we'll talk about vista. Okay? So this nothing. Distal primary, and in here we noted the distal. They noted one much more here, but I didn't want you to note it because it's honestly almost less than 65 degrees, so it has the age of what we do not consider, but we did notice this one that it was much more obvious. Okay, so that's why. So let's go for the age. Okay, this one was noted in her chart. Okay, we did not recognize this one, but we here noted this as well. Okay, but we noted the age of this song. That I prefer that this song, and I don't 100% agree with this detail because this detail is very, very minor, and I don't agree with this. Okay, so these two that they noted here, they are very minor, instead this one is much more evident. That's why we do not agree with these two on two. Okay, only note the ones that are obvious. Okay, so those are the ones that we. Now, we're going to discuss a new topic. The new topic that we're going to discuss is the dental age. Okay? We are going to quantify the dental age in exhibitions based on the lower 5. And we're going to quantify how long do you have for full eruption. Okay? So what we are going to be checking is going to be the amount of root formation that the spike is showing. If we can only see the crown, we consider 4 years to full eruption. If you can see 1/4 of the root, then we consider 3 years for full eruption. If you can see half of the root, then we consider 2 years full eruption, 3/4, 1 year for full eruption, and when everything is almost there and it is exfoliated or to exfoliate right there, then 6 months for full eruption. And actually, when we're going to classify Cheryl Edson, Rebecca, she is about 6 months for full eruption. Okay? It's almost there. นะครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับในการที่เราจะวางแผนการรักษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องมีตัวพาโนเรกใช่ไหมครับหรือว่าเป็นตัวเอ็กซเรย์นะครับที่จะบอกได้ว่ามันมีฟันจำนวนกี่ซี่นะครับช่วงไหนจะเป็นฟันน้ำนมเป็นฟันแท้นะครับแล้วก็ตรงไหนจะเป็นมิสซิ่งด้วยนะครับสำหรับในช่วงที่เป็นยังไม่ fully erupt อันนั้นเราก็สามารถที่จะมาดูหรือว่า estimate ได้อย่างคร่าวๆนะครับว่าจะเหลือระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ในการที่มันจะขึ้นเป็น fully erupt นะครับโดยปกติแล้วที่ฟันที่เราจะดูนะครับก็คือเป็น second bicuspid นั่นเองนะครับ second lower นะครับ bicuspid เราก็จะบอกได้ว่าเป็น dental age ตัวนี้มันจะใช้เวลาเพิ่มอีกมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเป็น fully erupt ของตัว permanent teeth นั่นเองนะครับก็มาดูนะครับก็ถ้ามีเฉพาะตัวคราวขึ้นอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่ามีเฉพาะตัวคราวมีการ formation อย่างเดียว
ก็ใช้เวลาประมาณ4 ปีนะครับในการที่จะขึ้นเป็น fully erupt นะครับแต่ว่าถ้ามีคราวแล้วก็มี root อยู่ประมาณสัก1/4นะครับของตัว root นั่นหมายถึงอีก3 ปีนะครับมันจะเป็น fully erupt นะครับถ้ามี root นะครับประมาณ1/2ของตัว root หรือของตัวรากนั้นก็ใช้เวลาประมาณ2 ปีนะครับแต่ว่าถ้าเกือบที่จะมาถึงตัวรากมีปริมาณ3/4นะครับ3 ส่วนใน4 ส่วนก็จะเหลือประมาณสัก1 ปีนั่นเองนะครับนั่นคือสิ่งที่เราดูได้จากตัวพาโนเรกอันนี้นี่เองนะครับถึงเราก็กลับมาดูในเคสของเราของเรเบคก้าในที่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการ formation นะครับของตัวรากของเซคันด์ไมโครสติกอันนี้มันก็เกือบนะครับเกือบที่จะ fully formation หรือว่า fully eruption แล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก6 เดือนประมาณนั้นนะครับ So if we start analyzing, here we see the crown, okay. Root is starting to form, but just starting. So here we have somewhere in between 3 and 4 years, closer to the 4 years, okay. In here, you see 1/2 of the root is formed. So if 1/2 of the root is formed, how many years do we have? 2 years, perfect, 2 years, okay? Crown only 4 years, 1/4 of the root 3 years, half of the root 2 years, 3/4 1 year, okay? So half of the root 2 years. And in this case, this cactus has gone already to the emergence at the alveolar point, so we have 6 months full eruption. That was what we saw in Rebecca's case. Now, when we're going to check her, we're going to say that she's a 6 months of full eruption. So again, here almost 4 years, crown only tiny little root, and here about 2 years because this 1/2 of the root hole. Okay? Now, the next thing that we are going to be double checking is going to be something that is called growth stage. And we're going to be analyzing the growth stage, vertebral stage of maturation. Okay? We're going to be looking at the vertebrae in the lateral cell. In order to be able to look at the vertebrae in the lateral cell should be taken with no collar. Okay? If we use the collar to protect the child, then we cannot see vertebrae, so we cannot evaluate the growth stage. Okay? Now, normally when we're going to be checking the growth stage, and this slide is new, we're going to be looking at the bodies of the vertebrae. Okay? So this is the drawing that I did with the previous group. If only C2 has a curvature, we consider that growth stage 1. If C2 and C3 both have a curvature, then we consider that growth stage 2. And if we see 3 curvatures, C2, C3, and C4, then we consider this growth stage 4, CDM4. Now, CDM3. The characteristic of the CDM3 is that the vertebrae will go from trapezoidal, initial stage, to rectangular horizontal. When the patient grows, The vertebrae will get taller. So as the vertebrae will get taller, they will go from rectangular horizontal to square, and from square to rectangular vertical. Square is considered stage 4, and rectangular vertical is considered stage 5. นะครับตอนนี้เราก็มาดูนะครับนอกจากที่เราจะดูจากตัวพาโนเรกดูทางด้าน dental age แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูทางด้านเกี่ยวกับตรงสีฟันด้วยนิดนึงนะครับก็อันนี้เป็นผลประโยชน์จากการที่
ว่ามีเป็นgrowth age อยู่ในช่วงไหนหรือว่าใน stage ไหนนั่นเองนะครับก็เป็นประโยชน์นะครับในช่วง mixed condition โดยที่เราจะดูว่ามันยังมีgrowth ลงเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าในบางเคสเนี่ยเราจะเป็นอาจจะต้องคอนเซิร์นกับพวกนี้เยอะๆนะครับมันโดยเฉพาะที่ในเคสบน trust tree นะครับเพราะว่าหลังจากที่ถ้าเราไม่เอานี่มาคอนเซิร์นนะครับหลังจากที่เราปรับมือไปแล้วนะครับอาจจะมี growth เพิ่มมากขึ้นนะครับจากตอนที่เราจัดไว้ดีๆนะครับมันในคลาสซีมันอาจไปเป็นคอสแบบด้านหน้าได้นั่นเองนะครับเราก็มาดูนะครับว่าสิ่งที่เราจะใช้ในที่นี้นะครับก็จะใช้ตรง cervical vertebrae นะครับในการที่จะนำมา detect หรือนำมาดูนะครับนำมาเปรียบเทียบนะครับว่ามันอยู่ใน stage ไหนนะครับมันก็แบ่งออกเป็น5 stage ด้วยกันนะครับเวลาที่เราได้อันนี้ก็คือเรามี lateral set อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำการ crop ตรง vertebrae นั้นออกมานะครับเพื่อให้เห็นในรูปเหมือนดังภาพที่เห็นอยู่นะครับแล้วเราเข้ามาดูตรง vertebrae ในข้อที่2 3 4ตรงนั้นนะครับลักษณะนะครับถ้าเป็นใน stage ที่1นะครับใน stage ที่1เราจะเห็นว่า T2 T3 ตัวนะครับ T2 มันก็จะมีลักษณะโค้งขึ้นไปอย่างนั้นก่อนนะครับในขณะที่3 กับ 4มันยังเป็นเส้นตรงอยู่นะครับถ้าเป็นสเตจที่2ก็มันมีเคิร์ฟอยู่2อันนะครับถ้าเป็นสเตจที่3ก็เคิร์ฟอยู่3อันเคสที่4ก็คือเป็นเคิร์ฟขึ้นไปสูงอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ในสเตจที่5ก็คือค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงแล้วครับโทษนะครับหมายถึงว่าเป็นเคิร์ฟขึ้นไปแล้วก็ลักษณะของตัวสี่เหลี่ยมเราเห็นว่ามันเป็นแนวสูงมากกว่านะครับอันนั้นคือดูจากตัวเคิร์ฟก่อนนะครับแต่ว่าถ้าดูในลักษณะของการที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่เป็นสเตจอันแรกสุดนะครับมันจะเป็นทรัพซอยด์นะครับดูเหมือนเป็นทางหมูครับก็คือในแนวนอนนะครับแนวนอนมันจะยาวกว่านะครับความสูงมันจะน้อยกว่านะครับพอสเตจซึ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับเราเห็นว่าตัวทรัพซอยด์นี่มันก็จะกลายเป็น rectangular นะครับคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวนอนก่อนนะครับพอขึ้นประมาณสเตจ4ตอนนี้เราเห็นว่ามันค่อนข้างจะเป็นสแควร์นะครับก็คือเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็พอเป็นสเตจที่5จริงแล้วมันก็จะเป็นผืนผ้าเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นผืนผ้าซึ่งอยู่ในแนวตั้งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวบอกได้เลยครับว่าในเด็กเวลาเขาหรือว่าในคนเราใช่ไหมครับเวลามีการเจริญเติบโตขึ้นสูงขึ้นก็คือตัวกระดูกสันหลังพวกนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนจากแนวนอนใช่ไหมครับขึ้นเป็นแนวตั้งนะครับหรือแนว vertical ก็ความสูงมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะบอกได้นะครับว่าอยู่ในสเตจไหนนะครับในการที่เราวางแผนการรักษามันก็จะนำไปเกี่ยวข้องได้ด้วยนะครับว่ามันยังจะมีการเจริญเติบโตของทางการเคลื่อนไหวหรือไม่นะครับหรือว่าการ deposition มันจะเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนก็เป็นประโยชน์ในการที่เราจะทำวางแผนการรักษาต่อไปครับ Okay.